قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد. ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Я Аллагь, Аллагьу Таала бугюн болгъунча этген намазларыбызны да, этген дуаларыбызны да, этген ибадатларыбызны да Аллагь къабул этсин. Я Аллагь, Аллагьу Таала гьар бир юреклерибизде тутгъан яхшы муратларыбызгъа, ниятларыбызгъа етишмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз даъват этмек, динге чакъырмакъ, шону гьакъындан болажакъ, къардашлар. Аллагьу лап да биринчи динге чакъыргъан адам, къардашлар, бизин яратгъан Аллагьдыр. Аллагьу Таала халкъны яратагъан заманда Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мен инсанланы да, жинлени де яратмадым, инсанлар да, жинлер де барысы да магъа къуллукъ этип тюгюл эсе деп айта. Ай, Аллагьу Таала бизин яратгъан заманда халкъны чакъыра, оьзюне къуллукъ этсин деп айтып, къардашлар. Лап да биринчи оьзюню ёлуна чакъыргъан, къардашлар, Аллагьдыр. Сонг динге чакъырмакъ деп айтагъан оюнну, гьакъылны Аллагьу Таала пайхаммарлагъа салды. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссаламгъа айта: «Сенден алдагъы пайхаммарланы мен шариатындан, дининден халкъ арагъа йибермедим. Мен олагъа вагьйу этип тюгюл эсе, мен олагъа айтып тюгюл эсе, магъа къуллукъ этигиз, менден къайры гьеч дагъы тийишли зат ёкъ оьзюне къуллукъ болгъан», — деп айтып, шу калималаны, шу сёзлени шолагъа етишдирип тюгюл эсе, мен пайхаммарланы халкъ арагъа йибермедим. Ай, Аллагьу Таала пайхаммарланы йибереген заманда бир Аллагьгъа къуллукъ этмек тарыкъ, халкъны чакъырагъан заманда бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз деген оюмда, пикрумда Аллагьу Таала пайхаммарланы йиберди. Ай, динге чакъырсын деп айтып, даъватгъа чакъырсын деп айтып, Аллагьу Таала пайхаммарлагъа буюргъандыр, къардашлар. Бу динге чакъырмакъ деп айтагъан зат Аллагьу Тааланы рагьмусун къуршайгъан, Аллагьу Тааланы рагьмусун болдуртагъан, борч этеген ишлердендир, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Аллагьу Таала айта: Аллагьгъа иман салгъан эргишилер, къатынгишилер, олар бир-бирине кёмекчилердир. Олар бир-бирине кёмекчилердир, гьакъны буюруп, гьарамдан гери урагъан саялгъа. Намазлар къыла, ораза, закатлар да чыгъара, Аллагьгъа да, ону элчисине де мутиъ бола. Гьакъны буюруп, гьарамдан гери урагъан болмакъ саялгъа, سيرحمهم الله, Аллагьу Таала сонг олагъа рагьму этежек дей. Гьакъны буюруп, гьарамдан гери уруп, намаз къылма герек, динге гелмек тарыкъ деп айтып, шу сёзлени айтмакъ булан, мисал учун, оьзюню ожагъындан, оьзюню къырыйына ёлдашындан, оьзюню ата-анасындан, оьзюню яшларындан шулай айтмакъ булан, Аллагьу Таала сонг къыямат гюн, дюньяда да ва къыямат гюнде де Аллагьу Таала шогъар рагьму этмей къоймас дей. Динге чакъырмакъ булан Аллагьны рагьмусун къазанабыз, шу Къуран аятгъа къарап. Ондан къайры, къардашлар, динге чакъыргъан адамгъа Аллагьу Таала Къуранда оьзю шагьат бола, шу динге чакъыргъан адам талайлы ва яхшы адам деп айта. Къарагъыз, къардашлар. Яхшы адам деп айтып, Аллагьу Таалагъа шагьатлыгъы бек уллу затдыр. Амма инсан халкъны динге чакъыргъан заманда, мисал учун, оьзюню ожагъындан, авлетлерине динге чакъырмакъ булан, динни, иман, исламны гьакъында айтмакъ булан, шолай адамгъа Аллагьу Таала талайлы адам, халкъ арасында яхшы адам дегенлей, Къуранда да Аллагьу Таала шагьатлыкъ эте. Ону шагьатлыгъы нечикдир, къардашлар? Къарагъыз, Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Бу Мугьаммад алейгьиссаламны умматындагъы гьакъны буюруп, гьарамны гери уруп турагъан адамлагъа Аллагьу Таала айта: халкъ арагъа чыкъгъан умматлар арасында яхшы адам, яхшылардан, яхшы адамлардан сиз болдугъуз дей. Неге? Неге тюгюл эсе, олар гьакъны буюра болгъан, гьарамны гери ура болгъан, къардашлар. Ай, шу халкъ арасына чыкъгъанланы яхшысы болгъан деп айтып, Аллагьу Таала шагьатлыкъ этип, мисал учун, гьар ата, гьар ана оьзю уьюне, авлетлерине, олар, яшлар, намаз къылма герек, Аллагьны айтгъанын этме герек, ичме ярамай, тартма ярамай, жамаатына къуршалма герек, межитге барма тарыкъ деп, шулай барагъан, шулай ваъза-насигьат этип, даъват этип, динге чакъырагъан адамгъа Къуранда Аллагьу Таала уммат арасында лап да яхшылар деп айтып шагьатлыкъ этгендир, къардашлар. О саялы эгер де биз гёрсек, мисал учун, я агъам, эй иним, неге сен намазгъа бармайсан, жамаатгъа неге гелмейсен деп айтагъан адамны гёрсек, биз билме герекбиз, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала шо адамгъа яхшы адам деп айтып шагьатлыкъ этген адам экен. Амма шулай этмей турмакъ, шулай ишге къошулмай турмакъ, шулай ишге равнодушный болмакъ, ола Ислам гьажи чакъыра турсун, Ислам гьажи чакъыргъанда мен жавап бермесмен деп шулай равнодушный турмакъ да онча да макъталынмагъан, къардашлар. Неге деп айтсагъыз, къарагъыз, Къуранда китап агьлюлени, алдагъы гавурланы, капирлени, китап агьлюлени сыфатлай Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Оьзлени арасында болуп турагъан мункар ишлеге олар гери урмай эди. Мисал учун, иче буса, олар неге ичесен деп айтмай болгъан. Урлай буса, неге урлайсан деп айтмай болгъан. Межитлеге гелмей буса, оьзлени алдын межитлеге гелмей буса, неге межитлеге бармайсан деп айтмай болгъан. Аллагьу Таала сыфатлай оланы, гьакъны буюрмай эди. Гьали артына къарагъыз, къардашлар, равнодушный болмакъны нечик яманлыгъы бар. ولبئس ما كانوا يفعلون. Шолар этеген иш нечик яман болду деп айта. Шулай гьали чакъырагъан заманда чакъырывгъа жавап бермей турмакъ, равнодушный кюйде болмакъ. Гьали айтаман чы мен сизге, уьйге баргъан заманда уьюбюзде яшларыбыздан башлайыкъ, намаз къылсын деп айтайыкъ, межитге юрюсюн деп айтайыкъ, динни юрютсюн деп айтайыкъ деп мен сизге чакъыраман. Уьйге баргъан заманда шулай айтыгъыз деп айтаман. Шу чакъырывгъа жавап бермей, шулай равнодушный болса, къардашлар, Аллагьу Таала алда китап агьлюлеге урушгъандай йимик, айып этгендей йимик бизге де геле, къардашлар. ولبئس ما كانوا يفعلون. Не ямандыр олар этип турагъан ишлер деп айтып, китап агьлюлеге айып этди Аллагьу Таала. Неге? Неге тюгюл эсе чакъырывгъа жавап бермей болгъан, оьзюню адамларына гьакъны буюрмай эди деп айтып. О саялы, къардашлар, мен сизин барыгъызны да чакъыраман. Мен сизин барыгъызны да чакъыраман, къардашлар. Бизин уьюбюздеги авлетлерибизни, къардашларыбызны, ювукъ адамларыбызны динге гелтиригиз деп айтып. Гьали шундагъы бу адамлар, нече адам барбыз, гелеген заманда 600 болам, 700 болам, 1000 болам, нече адам бар буса да, къардашлар, сиз шу мен этип турагъан, биз жамаат этип турагъан чакъырывгъа сиз де жавап берип, уьйге баргъан заманда яшларыбызны, хоншуларыбызны, таныйгъан адамланы, къурдашларыбызны, бирче охугъан адамларыбызны динге чакъыра турсакъ, къардашлар, ахыры къыямат гюн Аллагьны алдында бетибиз ярыкъ болур. Динге кёмекчи болмакъ бек уллу затдыр, къардашлар. Къарагъыз, Аллагьу Таала бизге борч этип тура, айтып тура, этигиз дей. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Гьей Аллагьгъа иман салгъан адамлар. Гьей Аллагьгъа иман салгъан адамлар, كونوا أنصار الله. Аллагьны динине кёмек этегенлерден болугъуз. Аллагьны динин гётерегенлерден болугъуз. Шону гьайын этип, шогъар тергев берегенлерден болугъуз деп айтып, Аллагьу Таала бизге ачыкъдан-ачыкъ буюрадыр, къардашлар. Гьали биревлени эсине гелмей бола: я, Ислам гьажи, Аллагьу Таала инсан юрегине салмаса, нечакъы айтсанг да пайда ёкъ деп айтып ойлашмагъа бола. Шо ойлашагъан адамлар тюз ойлаша. Эгер де Аллагьу Таала инсанны юрегине салмаса, нечакъы айтса да пайда ёкъ, къардашлар. Нугь алейгьиссалату вассалам 1000 йылгъа ювукъ оьзюню халкъын чакъыргъан болгъан динге, нечакъы чакъырса да, Аллагьу Таала юрегине салмагъан. Гелмеге хыйлы адамлар гелмей де, азы болуп тюгюл эсе. Тек юрегинде, ниятында тазалыкъ, Аллагь биллагь, мен шу ишге гиришемен деп къаст этсе, гьали артда Къуранда Аллагьу Таала айтгъан сёзге гёре, бизге, иншааллагь, кёмек болмай къалмас. Бизден багьана, амма къалгъан яны Аллагьдандыр, къардашлар. Адам гелермикен, гелмесмикен деген затны, ону биз Аллагьгъа къойма герекбиз. А бизин борчубуз не затдыр? Багьана этмекдир, къардашлар. Эгер де биз ниятыбызны таза этип, Аллагь биллагь учун деп айтып, багьана болса, Аллагьу Тааланы янында бизге кёмек болмай къалмас. Къарагъыз, Къуранда Аллагьу Таала оьзю айта чы, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. «Ин тансуруллагь», эгер де сиз Аллагьны динине кёмек этсегиз, дей. Аллагьны динин гётермеге къаст этсегиз, халкъны, жамаатны межитге чакъырсагъыз, дей. Янгыз имамгъа айтмай, имамны къырыйындагъылагъа айтмай, моллагъа айтмай, охугъанлагъа айтмай. Муну айта жамаатгъа. Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инанагъан бусурманлагъа айта. Эгер де сиз Аллагьны динин гётермеге деп айтып, Аллагьны халкъгъа кёмек этсегиз, динни гётермеге айлансагъыз, янсуркум. Аллагьу Таала сизге кёмек этежек. Эгер де биз багьана болсакъ, олар динни гётерейик деп гьаракат этсек, Аллагьу Таала бизге кёмек этежек. Я, Къуранда мен сагъа кёмек этежекмен, сен динге яймакъгъа себеп болгъандан сонг, айтгъандан сонг. Олар, Аллагь, сен айтдынг дагъы, сен айтагъан сёзге де тынгладым. Мен динни гётермекге себепчи болуп, уьюмде, яшымда башлаякъман ваъза-насигьат этип, шону межитге гелтирмеге деп айтып, биз кёмекчи болгъан заманда биз билебиз, Аллагьу Таала оьзюню сёзюне къаршы чыкъмай. Аллагьу Таала айтгъандан сонг кёмек этежекмен деп айтып, шексиз, валлагьи, таллагьи, биллагьи, Аллагь бизге кёмек этежек, къардашлар. Ва юсаббит акъдамакум. Ондан да битип къалмай. Аллагьу Таала аякъ уьстюнде токътамагъа кёмек этер дей Аллагьу Таала, айта бизге. Шу динни гётермеге деп айтып гиришсек, Аллагьу Таала динни гётермеге кёмек этежек. Шу гётермеге деп айтып айланагъан адамлагъа да Аллагьу Таала къатты кюйде аякъ уьстюнде токътамагъа кёмек этер деп айта. Бу динге чакъырмакъ кютюрлюкден, утдуруп къалмакъдан къутулмакъгъа бир себепдир, къардашлар. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Вал аср». Экинни намаз вакътисинден ант эте туруп Аллагьу Таала айта: «Иннал инсана лафи хуср». Гьакъ кюйде инсан кютюрлюкню ичинде, утдурмакъ ичинде болур дей. «Иллаллазина аману», Аллагьгъа иман салгъан адамлардан къайры. «Ва тавасав бил гьакъкъи ва тавасав бис сабр». Гьакъ, герти болгъан ислам дининден халкъгъа васият этеген, халкъны динге чакъырагъан адамлардан къайры. Шо халкъны динге чакъырагъан заманда кёп тюрлю сёзлер бола чы, олай болурму экен, булай болурму экен деп айтып, шо сёзлеге де, гьар бир затгъа да сабурлукъ этип, халкъны динге чакъыргъан адамлардан къайры къалгъан бары да адамлар утдурар дей. Амма шулай халкъны динге чакъырма башлагъан заманда, авлетине арив сёйлеп: «Гьей балам, гьей яшым, гьали болгъунча хаталарынг болгъандыр. Яшым, балам, межитге бармаса ярамай. Тангала къыямат гюню Аллагьны алдында токътажакъбыз», — деп айтып, уьюбюзде яшларыбызгъа, яда явлукъ байламайгъан къызларыбыз бар буса, шолагъа явлукъ байла деп арив сёйлеген заманда, къардашлар, шу адам утдуражакъ. Амма шу сёзню айтмай, инемей турагъан, шу адам, гьакъны буюрагъан адам утажакъ. Амма гьакъны буюрмаса, халкъны динге чакъырмаса, шу адам утдурар дей Къуранда. Къара, «Вал аср» деп айтып, экинни намазы вакътисине ант эте туруп айта, къардашлар. Аллагь гьакъ учун мен шулай этежекмен, яда мен шулай этгенмен деп айтса, биз англайбыз, Аллагь ант этгенден сонг, о тюздюр дагъы о айтагъан деп айтып эсибизге геле. Гьали бу ерде Аллагьу Таала ант эте. Мен айтагъан кюйде сиз гьакъны буюрма башласагъыз, утажакъсыз, амма буюрмасагъыз, тюз ёлгъа тюзлемесегиз, адамлар сиз утдуражакъсыз, гьёкюнежексиз деген зат айта. Аллагь ант эте. Мунда да битип къалмай, къардашлар. Не, утмакъ, утмакъ деп айтагъан да кёп уллу затдыр, къардашлар. Адам чакъырмакъны, динге чакъырмакъны оьлсе де, оьлген сонг да, мисал учун, шогъар агъылып гелеген уллу яхшылыкълар бар. Неге деп айтсагъыз, Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Ман далла ала гьуда, فله من الأجر مثل أجور من تبعه. Эгер де инсан бирев тюз ёлгъа тюшмекге себепчи болса, дей, абсолютно ят адамгъа себепчи бола. Шо адам динни юрютюп тургъан чакъы, шо тюздеги адамгъа агъылып гелеген уллу савап болур, дей. Бир мисал учун гелтирейим, бир мисалларны айтса айры болур. Мисал учун, оьрде бизин уллубуз Мурат-гьажи, мен эсимде бар. Оьзюню заманында оьзюню тенглилери башгъалагъа айтып, уллулагъа айтып, олар: «Гелигиз гьали, мавлет группалар этейик», — деп, жамаатлагъа къуршап, адамлар межитге чакъырма чакъырып, хыйлы адам жыйылып, къуршалып, арив хыйлы заман шо халкъ, уллуларыбыз арив динге къуллукъ этдилер, къардашлар. Шо Мурат-гьажи герти дюньягъа гетген сонг да шо адамлар Аллагьгъа къуллукъ этип, арив динни ишлерин юрютюп турду, къардашлар. Шо Мурат-гьажи себеп болуп, башгъа адамлар, динге гелген адамлар бар чакъы, шо Мурат-гьажиге агъылып гелеген уллу яхшылыкъ бар эди. Бир мисал. Шону башгъа оьзге мисалларын гелтирме бола. Сапиюллагь-гьажи де бол, башгъаларын да болабыз гелтирип, къардашлар, олай адамлар. Ондан къайры, Пайхаммар алейгьиссалам айта, шо адам Аллагьгъа лап да биринчи сюйкюмлю адам болур, дей. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «أحب الناس إلى الله أنفعهم». Аллагьу Таала оьзюн бары халкъдан бек сюеген адам, أحبهم، أنفعهم, дей, халкъгъа оьзюнден пайда тиеген адам, дей. Динге чакъыргъан адамдан артыкъ уллу пайдасы тиеген адамлар болуп болурму? Башы-башы Къуран аятлар, Аллагьны ёлуна чакъыргъан адамдан яхшы адамлар болурму деп айта, къардашлар. Неге айта? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала лап да бек сюеген адамлар да шолар. «وأحسنوا إن الله يحب المحسنين». Сиз яхшы болугъуз, дей, халкъны динге, имангъа чакъырмакъ булан, яхшы ишлени этмек булан. Аллагьу Таала яхшы иш этегенлени сюедир. Гьали шу гьадисни маънасына къарагъыз, уллу зат, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «إن الله وملائكته حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في البحر ليصلون على معلم الناس الخير». Аллагь да, малайиклер де, хомурсгъалар да, гьатта денгиздеги нече тюрлю балыкъ бар, шону ичинде юзюп турагъан кёп тюрлю балыкълар да, барысы да халкъгъа яхшы затны уьйретеген, яхшылыкъгъа чакъырагъан адамгъа салават салыр, дей. Гьали Аллагьу Таала салават салыр деген затны маънасын бир-бир алимлер чече туруп айта, Аллагьу Таала шо адамны макътар, дей. Яхшы зат этип тургъан чакъы Аллагьу Таала шо адамны макътар. Эгер де гёремисен, халкъны намазгъа, динге, жамаатгъа чакъырагъан, къуршама сюеген адамланы гёрсегиз, сиз билигиз, бу сагьат шо адамны Аллагьу Таала оьзю макътап турагъан адамлар экен. Малайиклер де, хомурсгъалар да, денгиздеги балыкълар да, барысы салават сала деген зат маънасы. А биз билебиз, къардашлар, малайиклени санавун, хомурсгъаланы санавун, денгизде де юзюп турагъан тюрлю-тюрлю балыкъланы санавун бир Аллагьдан къайры бирев де билмес. Оьзюню санавун бир Аллагьдан къайры бирев билмейген кюйде, малайиклер де, хомурсгъалар да, бары да денгиздеги балыкълар да, къардашлар, Аллагьгъа тилер, дей. Мисал учун, Агьмат-гьажи чакъырамы хоншусун: «Гьей, къардашым, гел намазгъа», — деп айта. Оьзюню санавун бир Аллагьдан къайры бирев де билмеген чакъы малайиклер де, хомурсгъалар да, барысы да айтар: «Эй Аллагь, эй Аллагь, бу сагьат шо Агьмат-гьажи халкъгъа, оьзюню хоншусуна барып намазгъа чакъыра. Гел, къардашым, намаз къыл деп айтып тура», — деп айтып, шулай Аллагьгъа тилер, дей, шону гюнагьларына гечсин деп айта. Муна шулай зат, къардашлар, даъват. Яни, иште, гьалиги заман авруйгъанлар да бар, ону да англайбыз. Тек бар буса да, аврувну береген де, савлукъну береген де Аллагьдыр. Ар юреклерибизни Аллагьгъа да салып: «Эй Аллагь, сиз, шу биз башлагъан ишге кёмек эт», — деп айтып, шулай къаст этип, ният этип, ар шуну уьстюнде ишлесек, къардашлар, барыбыз да бир болуп, динни гётермекге себепчи болсакъ, иншаллагь, Аллагьны янында бизин барыбызны да бетлерибиз ярыкъ болажакъ, къардашлар. Ону гьакъында сёйлеме дагъы хыйлы затлар бар. Гьали муну айтагъаным, алда да бир гесегин айтып да алгъан эдик, бир нече жумалар да бола. Бизин ёлдашларыбыздан бирче, вакиллерибизден бирче, мюрит къардашларыбыздан бирче, къардашлар, биз гьар гюн эртен, айрокъда эртен намазгъа биз гюч беребиз. Эртен намазгъа гелеген адамлагъа айтабыз: «Ярай буса, бир Аллагь хатири учун оьзюгюз де гелигиз, шу эртен намазгъа бираз тергев берейик», — деп айтып. Сизге де тилемеге сюемен, къардашлар. шу биз башлагъан ишге сиз де кёмекчи болгъанны сюебиз, къардаш. Сиз булан бирче ишлемеге сюебиз, сиз булан бирче болгъанны сюебиз, сиз булан бирче Аллагьны алдына баргъан заман бетибиз талайлы болгъанны сюебиз, къардашлар. Сиз булан бирче Мугьаммад алейгьиссаламны къырыйында Фирдавс деп айтагъан женнетлерде олтурмагъа сюебиз, къардашлар. Сизни мен шу чакъырывгъа чакъыраман. Биз де барыбыз да шу чакъырывда ортакъчылыкъ этип, Аллагьны да, Пайхаммарны разилигин алып, бола туруп, къардашлар, боламысакъ гюнде бир намазгъа, эртен намазгъа болуп. Англайман, бир-бир арабызда бир-бир адамлар бола, авур ишлерде ишлейгенлер. Эртен намазгъа гелмей болмай, юхлап къалса, дагъы болмагъан сонг, ясси намазгъа сама гелип. Гелип, гюнде бир намазгъа, яда эки намазгъа гелмей къалмайыкъ, къардашлар. Ва шу мен айтагъан кюйде оьзюбюзню ювукъ адамларыбызны да динге чакъырайыкъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда биз этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Къардашлар, жума намаздан сонг шу масъаланы гьакъында, Аллагь буюрса, мекенли биширме сюебиз. Вакиллеге де тилев, айрокъда охувлагъа да тилемеге сюемен. Жума намаздан сонг токътагъыз, шу масъаланы уьстюнде дагъы да сёйлеп, бир гьакъылгъа гелмек учун. Салатул жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар. Запись.